is that spirit. Yes. Yes. Kunendlela esiyinfuswa ngayo, kunendlela esifakwa ngayo esa spirit. Kunendlela esifumana ngaso esa spirit. Ngoba kaphela ngaba inkosi nje. Ukuba ke wafumana la ndlela. La ndlela enziwe ngayo ukuba inkosi nawe. When you see Jesus is Lord, awuzothola ubupha. But the power and the force, there is resurrection power. We don't find your words. It will not be just words. My God. You will speak like Jesus speaks. When you attack I'm going to see my life is finished. Alive. As we are tired of getting we are tired of getting what's what woman to man? Ukukhosi lomfo bungaka wakufumana njani kwenzeka njani akazelwanga inkosi. It was a journey. It took his willingness and obedience, his reverence, submission. Hallelujah, his character. It took him back in order for him to go and see where he goes to church. God will testify in the book of Acts, chapter number 2, verses number 36. Yes, no. Now the Lord. Now the Lord. Now the Lord is that spirit. Sibizelwe kuYesu. Sibizelwe phi? Sibizelwe uYesu. It's our standpoint. uYesu is our end. Oh yes. uYesu is our destination. uJesu awazalwane. uJesu sisiphelo sethu konke. Apho sawufika siphelele khona. uYesu. Oh yes. Indalo iyabukula. Indalo msheleni izemithathu. Indalo iyanwina. Indalo iyanwina. Olasibizele uYesu. Sibizelwe uYesu. Our primary calling. uJesu kuchapter number 3 verses number 14. My God. In the book of uthi xa izabonela abafundi bakhe uthi wabiza abalishumi lambini wababizela phi kuye. Izothi iyachaza isingesi kuba khona inyumba zayo phakusha uthi so that they might be sent. Yeah. But the primary calling was for them babe kuye. Sibizela abasibe kuye hayi kushwayela. Sibizela to dwell in him. Hallelujah. In him. In us. Kumele uJesu wayengumuntu bathandekayo. Uyekeni abengumani kodalisho ba ephakanyisiwe wayinkosi. Bathi ube ngumuntu apho na ebebhalela khona, ebebhalela kuKristu. Ilizwi linamandla apho nje zonke izinto uThixo aziqokelele, azihlanganisele kuye
noma zizinto sezulwini noma zizinto eziphansi bathi zonke izinto zibe kuKristu apho ulawulo lwakhe lukhona apho ulawulo lwakhe akakwazi ukulawula kwenye indawo. Amen. Yes, my God. Yes, kunjalo. Sikukingdom tonight. Yes, yes, yes. Sizalwe kwiKingdom. Yes. You see this book? Yes. This is the book of Kingdom. This is the book of Kingdom. Sibizelwe ebukumkani. Yeah. And ubukumkani bunendlela kulawulwa ngayo. Amen. Njalo. Everybody enter loyalo kumkhonzi wenkosi ungani forma ungalala omkhonzi wenkosi. That is why abangekho kuyinkosi asikwazi ukuba phoqa ngomthetho wenkosi. Because akukho umthetho ulawulayo wenkosi kuwo. Amen. Bathi kodwa banayo inkosi. Siyakunyaziseka lizwi sikunyaziswa lizwi ukuba sithethe ngokophela. Oh yes. And now the Lord is that Spirit. Ithi bakuthi uJesu lo enambulalayo nina uthi uThixo wamenza. uJesu wenziwa zangazalwe kodwa wenziwa. Oh God. He was made Lord and Christ. Amen. Ile mthixo uyenza kuwe. Awuva kuthiwa inkosi yamakhosi unakuthi ngicela wamsizulu. Xa kuthiwa inkosi yamakhosi ngicela wamsizulu. Uthetha ngani? Xa selidliwe ile nto yasezulwini. Xa lo moya wasezulwini uningenile anenzisa intando. Uzawunenzisa intando lo moya. Ngoba intando yakhe yonke iye yaqokelelwa yayofihlwa kumoya ingcwele. Yingako ukuthi umoya ingcwele uma kethe uJesu nizawundazi xa umoya ingcwele ethe wafika. Yes. Kunjalo. Akunakube confused ngumuntu obonayo uba impilo yakhe ayikabikho aligned. Hallelujah. You must know the spirit asikafiki. Yes. Yes, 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 kunjalo. Yes. Because uthi ngizawundazi xa ethe umoya ingcwele wafika. Then umoya ingcwele uzakuministerisha uJesu as he testifies. Yes, yes. Utestifya ngandlela ukwenze uba nawe uzokubonana nesibukhosi bakhe. Oh yes. Yeah. Yes. Uthi uJesu inkosi kuwe kodwa uphila sokuphila ngani? Ubufumene kuwena ngobukhosi. My God. Ngoba thina sijonge uba uzelwe engumntu. Ithi iBhayibhile umntwana waye ezelwe bubulumko. Uthi ubabalo lukaThixo luphezu kwakhe. Akho Thixo udinga ubabalo. Bathi ngumntu odinga ubabalo. To show that uJesu wayengumntu. Sibona xa elahla ebhali test yakhe ugqibela elahla igunya. Uthi makabe thetha ngalo uNqathabembe uthi nangona abathandekayo. Uthi nangona wayelingana naye uThixo. Ngoba into eyilinganisa noThixo igunya. Ngoba umthwalo awayenayo Hayi. yayingumthwalo kaThixo. Ngoba uThixo kunento awayenzayo yangangaye. Wathi xa ejonga ngoba lento idingana. Kodwa ukhona enza umthwesa nomthwalo. Enyanzeleka ngahambi yedwa. Kodwa kube namandla sampheleka. Oh yes. Namandla abanguKristu. Amen. Hallelujah. Kwanyanzeleka uba athi xa ehamba efika abazali bethu eGetsemane alahle le nto kuthiwa yi-will. Enzima ukwenzeka. Libambe abantu abaninzi bangasindiswa bangaguquki yi-will. Yeah, kunjalo. Yeah. Yi-will bathandekayo. Yes. Sawuhlala phansi. My God. You will. Xa
ngeke sabhishina aba like obedience. Uba obedience P. Siba uba obedient P. When ulahla yowili. Uthi Jesu othanda ukundilandela. Makaziname. Ukuzinama it is to let go your will. Hallelujah. It is to let go your will and accept and receive the will of God and walk according to His statutes, according to His laws, according to His commandments, according to His instructions. You allow the will of God to understand and to direct your steps. For it is not given unto man to direct his own steps. It is not given unto man to direct his own steps. Why was a problem? What about my intendo? What about let it be by your will? Kanti kanandlela uatleta amandla ovuka awuhlaba ongazange wabone ngoba kuthiwa it is the great power, it is the great power. Awekho amandla akhe abonakale ngaya kodwa lamandla atrathwa yintobeko yakhe encamisileyo nesimilo sakhe. Lamandla kwathi xa kuthelekise ihambo yakhe encamisileyo sakhana wasezulwini wathi lo ngunyana wam endikholisiweyo nguye. Uhleli kula ndawo ahleli kuyo ngokwenkoliseko kaThixo ngobomi bakhe. Ingaba ubomi bakho uyamkholisa na uThixo? Ingabe uThixo ikhona into anoqonda athi ngenxa yayo ubuso bakhe aphila kujongise kuwo xa ekhangela ubomi bakho? Ngoba kuthiwa uYesu wathandaza wathanduluka nangendanduluko ezinkulu walila inyembezi kodwa kuthiwa zange aviwe. Haleluya. Kuthiwa zange aviwe nangona wayekhala inyembezi ethanda kodwa kuthiwa waviwa ngenxa waviwa ngenxa yesimilo sakhe. Waviwa ngenxa yaloo nto. Anano yokwenza lenyembezi zakho, anano yokwenza nokuthanduluka kwakhe, but it has something to do with isimilo sakhe. Izulu lathi no, awunothenga isonka se-10 rand nge-9 rand. Kodwa isimilo sakhe sideserva amandla ngazama. My Jesus. Elele umzimba wakhe ungenamandla. When this power came and consumed his body, My God. wavuka engasarecognize. Hallelujah. Jesus. How the Lord, it's that spirit that we were all made to drink into. Oh, yes. Ungabala uselaphi unesimilo esinje? Ubomi bakho bunje usela kweliphi iqula ngoba umuntu ubhodla lwantshileyo. Umuntu ubhodla lwantshileyo. Ubhodla into ayitshileyo. Uthi Jesu unxaniwe makeze. Ukuthi makeze. Oh, Jesus. Uthi makeze kuye. Oh, God. Uthi embeni bayezile kuye. Uthi unesiqinisekiso after ufike kuye uza kunikeza kuyena ingapheleli kuwe.
kuwe kodwa uthi in his belly, in his belly, in his belly, Jesus. Hallelujah. My Jesus. Hallelujah. Jesus. Oh, yes, Jesus. Don't get this, man. My Jesus. Don't get this, man. Oh, Afike kuwa kathi uYesu. my Jesus. uYesu kena ukhulu. My God. Kwenza lanto uYesu kena uyenza. Ukuba uYesu kena uphilisa. Oh, yes. Uzawuphilisa. Ukuba uYesu kena ukolela. Uzawukolela. Ukuba uYesu kena unikela. Uzawunikela. Shalom. My God. Out of your belly shall flow rivers. Rivers of water. My Jesus. Awukwazi usela kwenqula Hey. ungabi nako what it takes to give God. Umnika la niyo sanikeze yona. Unikwe ntoni ngiyesu? Ngoba sisela isipilo sakhe. Hey. Eyona nto esiyiselayo okungcwele kusenga esasemilo. Esisenga kuYesu. Usitransfera kuthi. Awubuthini kuncwadi yabaGalati chapter number 4 verses number 6. Uthi uThixo wawukhupha umoya wonyana wakhe. Wawufaka kuthi. Uthi ngulosithanduluka ndawo. Esithi mama besithanduluka. Sithi apha. Moya no ubanga sithi apha Father sisakuye singenazihloni sithombe sithi baba osesulweni My God. sithi ukhada wethu yisebenzo sethu My God. sithandwa senhliziyo yethu Jesus. sithi uyakhazimula Hallelujah. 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 akune power My Jesus. It's but with all, with open face, behold, as in a glass, the glory of the Lord are changed into the same image from glory to glory, given as by the Spirit of the Lord. And as Messiah Jalo Pimisel, could a transfigure, could exchange, and we are being transfigured into His image. We are being drawn closer to His image. He walked with God until he was no more. Because as a spirit, Sitting away, we are pale, on the wall, but it is no longer I that liveth, but it is Him who lives in me. That to die is gain, but to live is Christ. To die is Him, to live is Christ. We are pale, but to vele. Clap your hands and say thank you to God.